Kompetisaun futeból hodi komemora loron proklamasaun independénsia ne'ebé realiza husi Juventude Ailok Laran, hetan partisipasaun husi klube 31. Prezidente Komisaun Organizadora, Frederico Xavier, hateten, objetivu husi kria jogu ida-ne'e atu hametin espíritu nasionalizmu no patriotizmu juventude sira hodi hatene hadomi nia nasaun. Primeiru, ami husi komisaun, ami hakarak duni para atu kria duni buat ne'e, la'ós husi governu, maibé husi joven sira rasik. Hodi nune'e ami harii komisaun ida-ne'e atu hodi hala'o eventu ida-ne'e. Tuir xefe de suku Bairru Pité, João Belo, jogu ida-ne'e, aleinde atu komemora loron proklamasaun independénsia, hametin mós lasu amizade entre juventude sira ne'ebé partisipa iha jogu ne'e. Ne'e kapás tanba sira aproveita oportunidade ida-ne'e para atu hala'o komemorasaun loron 28 Novembru iha fatin ida-ne'e. No mós sira realiza jogu ida, jogu amizade. Sira konvida sira-nia maluk sira, husi ekipa seluk-seluk, husi bairru seluk-seluk, suku seluk-seluk, mai ne'e para atu hala'o jogu ida-ne'e i atu hametin sira-nia unidade, sira-nia amizade di'ak. Entretantu, patrosinadór ba jogu ne'e hateten, intensaun kompañia Delas fó apoiu ba kompetisaun ne'e atu promove talentu futeból juventude Timor-Leste. Ke ba iha eventu. Ami agradese tebes ba eventu sepak bola ida-ne'e, ba komisaun organizadora klaru, ne'ebé fó ona oportunidade mai ami atu suporta eventu ne'e. Atu nune'e ita bele promove ita-nia juventude sira, atu nune'e bele kria amizade entre bairru, bairru, atu nune'e bele hamenus konflitus ba sira. Kompañia Delas fó apoiu orsamentu hamutuk 2000 dólares amerikanu hodi realiza kompetisaun ne'e. Clementino Maia, Francisco Correia, hato'o reportajen.